Horas Madihita Manginang, Manginang jemaat yang dikasihi Tuhan, hari ini kita akan menyambut prosesi panitia Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 beserta pendeta dan seluruh parhalado dan panitia transformasi HKBP Pasar Minggu tahun 2025. Dengan ini kami mengharapkan dan kita memohon berdiri untuk menyambut seluruh panitia. Kami persilakan masuk panitia HUT RI ke-80. Manginang, mohon kita tetap berdiri menyanyikan lagu Indonesia Raya dipimpin Sintua Betty Flora Si Daputar. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia merdeka merdeka, tanahku negeriku yang ku cinta. Indonesia
Mengheningkan cipta dipimpin Pendeta Rasot, Pendeta Rijon Siahaan. Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus, pada hari ini kita bersama dengan seluruh bangsa Indonesia memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Sebagai umat percaya, kita diajak untuk mengingat bahwa kemerdekaan yang kita nikmati saat ini bukanlah sesuatu yang murah. Kemerdekaan ini lahir dari pengorbanan dan perjuangan para pahlawan bangsa yang rela menyerahkan tenaga, pikiran, bahkan nyawa mereka demi tanah air tercinta, terlebih atas karya Tuhan yang telah memberikan kemerdekaan untuk negeri ini. Oleh karena itu, marilah kita berdiam diri sejenak. Dengan hati yang berhikmat, kita mengenang jasa para pahlawan, merenungkan makna pengorbanan, serta berdoa agar Tuhan terus menolong bangsa dan negara kita, serta memberi kita kekuatan untuk mengisi kemerdekaan ini dengan karya yang baik, adil, dan benar. Untuk itu jemaat Tuhan, saya mengajak kita semua untuk menundukkan kepala, berdiam diri, merenung, dan berdoa secara pribadi. Hening cipta dimulai. Hening cipta selesai. Jemaat Kiranya- kami persilahkan duduk kembali. Belum selesai. Kiranya Tuhan yang telah menolong para pahlawan kita, Dia juga yang menolong kita untuk mengisi kemerdekaan ini dengan karya-karya yang membangun bangsa dan negara ini. Terima kasih buat panitia tahun transformasi gereja kita yang diketuai Nansin Tuahani Berutagalung, dan untuk kegiatan 17 tahun ulang tahun 17 HUT negara kita yang ke-80 sebagai PIC Amang Marcos Lumban Tobing, sehingga 2 hari kegiatan kita mulai dari kemarin sampai hari ini bisa berjalan dengan baik. Itu sebagai wujud syukur kita kepada Tuhan atas kemerdekaan yang telah dihadiahkan, yang telah dianugerahkan kepada kita. Horas Madihita. Horas. Pendeta dan para halado beserta panitia transformasi, panitia HUT RI ke-80 HKBP Pasar Minggu tahun 2025 beserta jemaat. Kami persilahkan duduk. Kami serahkan untuk memandu liturgis perminggu kita kepada Amang Situa Si Mamora. Horas.
Orasma dihita saluhutna. Tapasadama rohado pikirata, tapukama parsobauta tudebata, tapuji maibana marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni todi parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Na mangulu dohatan ni debata jala margugo mangula, jala tumadom siya sa dopo lang si dua baba, jala manorusi doi, rasira sa disirang hosa doho todi, akaring-ring pedoho utok, jala panguhum doi di parrohaon, doho di pikiran ni roha, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata, pargugu na suhatudusan jala para si roha, hu paserep pami roha nami di jolom, jala hu pangidohami tuho, sailehon asini roham mangguhi roha nami, jala sodangi roha nami marhite-hite todim, asalam hu tinggal hok kami nasa dosa nami, jala hutangi hok kami hatam nabadiai. Sai paiyam mahatam di bagasan rohanami, asa marparbuwe na denggak kami, hupang idohami sa luhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tatangi homma patik ni debata di minggutta sadarion. Ima sian kopesi HKBP 1996 biddu 10 tolu. Taringot tu panggonggomi. Tahapor siai jala tahatidak kodo. Naro siya debatado pamaretta na marsahala. Lau mangulahon hatigoran. Mangodingi. Mangaramoti. Mangalo hajahaton. Jala makubas yak tanarikot di warga negara. Doho di ngolu ni jolma. Yesus Kristus do ojahan ni huria na mangulu di Portibion. Jala tahatidak kodo pabua debatado na mangalehon haluauni di bagasan Yesus Kristus. Si ingotot tado ikon olwado hita di debata asa di jolma. Marhite podaon tau dolhodo debatado na mangalehon kemerdekaan tu bangsa Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa, dohot bernegara. Tau dolhodo Yesus Kristus ulu balang ni huriai songon parhitiata mangido. Tau dolhodo sita-sita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakata laho mangyahi hati koran. Holong niroha, hadameon dohot kesejahteraan, marhite pembangunan nasional, songon pengamalan Pancasila. Tau dolhodo, parsidohot dohita pajong jokkon, dohot mangaradoti hasitongani, songoninang marsahulihon pembangunan nasional. Sitanya kono nihuria do, akka panggonggomi, doho parhobasna. Ima sahatna, atong rak mahita mangidogugo siya Tuhan debata lao mangulahon na hobartu patiknay. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Mari mahita. Tato poti ma dosat tanagudangi tuadupan ni debata tapauduk be marohatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na sohatudosan para siroha mida hami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahatot do hami tubu. Jaladangadong hapor siyaw di bagasan roha nami hiyan. Saluhut dohami manibil siyan akka dalammu. Masay godang pangalasyon nami di patikmu. Alay ingok mahami ali Tuhan. Ala nidinggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dusa ni haposoon nami. Doho pangalasyon nami i. Sayingok mahami hobbat tu asi ni roham. Doho dinggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasan di dosa. Para siroha jala perdenggan basa do jahuba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tuhita hobar tuakka dosata.
jaladang dibalos sotuhita hobbar tuaka hajatotta. Songon asini roha ni ama mida aka anakna. Asini roha ni Jahuba diaka na makabiari ibana. Hasa ngapom ma di debata na digijang. Amin. Tatangi homma hatani debata turupuk di hari Minggu ima na tersurat di Yeremia 34 mamukka mensian ayat 12 terus tu ayat 16 tajahama masih kak soring alani Roma muse hatani Jahuba si Yeremia ninnado Songonondo hatani Jahoba debatani Israel nunga au mambain sada papadanan tua pumuna uju au manogiho nasida ruar siantano Misir sian bagas pengadopan songono ganu papitu tauton ikong ganu pamu paluaho donga muna marga heber naung manggadiso diri na tuho ikon 6 tahun leleng na pangulahonon na ho dungi palua muboti ibana sial labungmu hape dang ditangihon opumuna au jala dang ditarehon pinggolna alai nunga muba yang ngorohamuna sadarion jalanunga dibayan hamu nasitong turohaku naung ditiktikon hamu haluaon ganup turanganna jalanong dibayan hamu parpadanan ni joloku di bagasan bagas ta tergoar tu goarhu alai nunga hosing rohamuna gabe diramuni hamu goarhu jala mula diwak kamu ganuk na posona bawa doho na posona boru-boru akka naung pinalua muna boti marguru trohana sida gabe marhata ikkok kamu tu nasida sumuang gabe na poso muna bawa doho paropuan muse ima sahatna martua mada akka na tumangihon hata ni debata jala na upeyosa amen.
Rahati dakko maha porsiaw tay, songon na hitan dakko nidong atta sa ha porsiaw di sado portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya tondi parbadia adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpadal do ibana di hau pinorsilang na tuwa tubanwa toro dong ditanom na mula mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhuddul tu siamun ni debata Jahoba amanay pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala arong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, do di hasyan ni dosa, dohot di hatay na madok, mulak mangolu do sogo daging ni halak na umate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Koro amasyon.
Horas madita salhutna amanginang. Katangi homa titing di mingguta sadarion. Minggu pasiahun dung Trinitatis 17 Agustus 2025. Sada goar ni mingguta sadarion ima minggu pasiahun dung Trinitatis. Hasi tolu sadaon ni debata. Topik ni mingguta ima mangolu songon ngolu ni aka naung malua. 2. Panitia Tahun Transformasi AKBP Pasar Minggu tahun 2025, perayaan HUT Proklamasi RI na Bawalupuluhon. Marpardomuan tu perayaan HUT Proklamasi Indonesia na Bawalupuluh Taoton di hari Minggu tanggal 17 Agustus 2025 sadarion. Di patu pado prosesi adorang so dimulai permingguan pukul 10.00 WIB. Prosesi masuk tu ruang ibadah dohot paskibraka nama buan bendera merah putih dungi sudema ruas mangedehon lagu Indonesia Raya. Tulu pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di Huriata di Bagasan Samingguon Ima. Hari Kamis 21 Agustus 2025 wilayah 2. Ima di 2 keluarga. Keluarga Amang Insinyur Gutur Sinaga MM Inang Elpiana Boru Pajaitan. Sekaligus penghiburan tu keluarga Amang Dr. Jumokas Siahan Nahinan Tiabun M Inang Tiabun M Boru Raja Guguk. Waktu 19.30 WIB di Inganan RSG. 2. Hari Kamis 21 Agustus 2025 wilayah 10 Sada. Ima di keluarga Amang Julius Tulus Pandapotan Silalahi Inang Keti Katrina Boru Pasaribu. Pukul 10.30 WIB. Inganan Jalan Kebagusan Raya Gang Mursid nomor 9. Tolu Kamis 21 Agustus 2025 wilayah 10 Tolu di 2 keluarga. Perjolo keluarga Amang Situa Dr. Harold Pandiangan Inang Erika Rugun Hot Mauli Boru Nainggolan. 2 keluarga Roy Haposan Pardede Inang Monika Marta Dame Boru Padiangan SEAK. Waktu 19.30 WIB. Inganan Jala Belimbing nomor 14 RT nomor 10 Tolu RW 0 Sada. 4. Jumat 22 Agustus 2025 wilayah Tolu di Tolu keluarga. Sada keluarga Inang Nyonya Simajutak Asima Boru Matodang. 2 keluarga Amang Ronald Parulian Simajuta Inang Rosline Boru Simangusong. Tolu keluarga Amang Pertogi Hamonangan Simajuta Inang Sita Kris Gok Mauli Boru Lubagaul. Waktu 10.30 WIB. Inganan Jalan Lenteng Agung nomor 10 RT 10 0 Sada. 5. Jumat 22 Agustus 2025 wilayah 10 Pitu. Ima di keluarga Amang Situa Karmel Tapubolon SEAK Inang Rosemary Sarlan Boru Sitanggang SH. Waktu 10.30 WIB. Inganan Jalan Haji Muhyiddin nomor 17K RT 04 RW 02 Tanjung Barat. 4. Pertangyangan dohot pangapulion punguan Parhalado dan keluarga PPDK. Pertangyangan dohot pangapulion punguan Parhalado dan keluarga tu keluarga Situa Martua Asudungan Pajaitan SH Inang Oslinda Nurhayati Boru Siturus SH siala parmoding ni natoras na hinaholongan nasida di Patu Padi di hari Rabu tanggal 20 Agustus 2025 pukul 10.30 WIB. Inganan di RSG. Nagabe tuan rumah manang nama Jabui di 4 keluarga. 5 keluarga Amang Situa Hulman Simajutak Inang Sanur Boru Pangaribuan. 2 keluarga Amang Situa Doktrandus P. Pakpahan Inang Dekbi Hot Mauli Boru Marpaung. 3 keluarga Amang Situa Insinyur Juliantus P. Tobing Inang Henny Saurma Boru Siregar. 4 keluarga Amang Calo Situa Charles Simajutak Inang Desi Taruli Tua Boru Lubat Tobing. Pinangido tu sude Parhalado dohok keluarga Asaro Madohoti Pertangyanganing. 5. Pangebation Kuria Manang Kunjungan Gerejawi. Di hari Minggu Nanaing Ro Minggu 24 Agustus 2025
Borhat do punguan kor maranata ni huriata laho mangebati, huria HKBP Resort Suprakto, ni nalaho rapak marsawar mamuji tuhatta, jala di nalaho mangedehon, kor puji-pujian di permingguan pukul 10 WIB, nani uluhon ni amang padita Region M Siahan STH. Onom, kelas sidi, maka tidakkon haporsyahon khusus. Huria, mabuka pendaftaran kelas belajar sidi, maka tidakkon haporsyahon khusus kelas daring. Pembelajaran dimulai di awal bulan Agustus 2025. Pinangido tu sude ruas naso maka tidakkon haporsyahon. Ruas na sedang kuliah, naong karejo asa mendaftar. Pendaftaran boy marhite situa wilayah, manang langsung tu admin kantor gereja ditikki jam kerja. Jala asa dibuam ma, surat pengantar sian situa wilayah, dohot fotokopi akte baptis. Pitu, Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2025. Marpardomuan tu amplop ucapan syukur Pesta Gotilon naung merdalan di permingguata, pinangido ma tu sude ruas ni huriata, amplopi tapasahat ma dipitu jolo gareja, dung sidung permingguon, tu inganan naong pinarade panitia, dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. Lalu, ibadah dan doa bersama dalam rangka merawat lingkungan hidup ciptaan baru, na yang dipatupa ima doa bersama di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 pukul 6 pukul 10.30 WIB. Inganan tugu proklamasi. Kegiatan non diharapkan panitia dihadiri 2.000 1.000 warga jemaat DKI, Bekasi, Banten, Deboskap, dohot gereja-gereja anggota PGI, dohot aras lain. Songon keputusan rapat panitia Ganup Kuria, manotopon 30 halak peserta laho maddohoti ulangi. Jala Ganup Kuria menyediakan transportasi dohot akomodasi. Pendaftaran boima marhite na mangisi link songon naung tersurat di buku warta jemaat. Siap dewan-dewan, Dewan Marturia Seksi Jending, sadap kebaktian bulanan Jending, Seksi Jending naing patupahun kebaktian Jending di hari Sabtu 27 Agustus 2025 pukul 10 sia WIB di Tuakka Pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dohot tu akka ruas na terjauh tu pelayanan Jending. Kebaktian dipatupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu, warta omma segaligus songon udangan. 2. Seminar keluarga Jending dohot kebaktian Padang. Seksi Jending Dewan Marturia naing patupahun seminar keluarga Jending dohot kebaktian Padang di hari Sabtu 30 Agustus 2025 sia jam 7.00 sahat tunasidung. Nama ringanan di Buperta Cibubur Kempiopat. Acara seminar keluarga pinasaha ni amang padita Dr. Sukanto Libong. Dohot tema keluargaku diciptakan Allah untuk Allah. 2 Samuel 27 ayat 5. Bintang tamu Putri Boruslitonga. MC Inang Lisma Borusilain dan Datasya Borusimajutak. Kegiatan olahraga bersama, senam keluarga, keakraban keluarga, kur kantoria, performance perwakilan Ganup wilayah, games keluarga dohot komitmen keluarga. Pendaftaran boima mangisi link manang QR code songon naung tersurat di buku warta jemaat. Dung sidung permingguan pagi, siang doho botari, tu akka keluarga nanaing mendaftar langsung, boima majupai petugas sian seksi penerima tamu seminar dohot kebaktian Padang, di jolo pitu masuk gereja. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. Seksi musik, pelatihan song leader tingkat pemula. Seksi musik naing patupahon ima pelatihan terkait teknik dasar bernyanyi yang baik. Na dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2025 pukul 10 sahat 14.00 WIB. Inganan ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Tuaka ruas na berminat maddohoti asa mendaftar ma marhite link pendaftaran songon naung tersurat di buku warta jemaat paling lambat di hari Kamis
21 Agustus 2025. 10. Nomor bagas titing paduahon na yang majalo pasu-pasu perbagaso martahi sahata situmorang eskom anak niamata hiras situmorang nahinan tubuh ni inata Rusmina Boru Barasa SPD alamat Jalan Ampera Raya 12 RT 0204 Cilandak Jakarta Selatan wilayah 12 anggota jemaat AKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dohot Orwana Mai Uli Teresa Boru Silalahi SE Boru Niamata Nelson Silalahi Tubuni Inata Lido Boru Rumah Horbo alamat Sawangan Elok Blok Asada nomor 4 Duren Sawit Bojong Sari Sawangan Depok anggota jemaat GPIB Sawangan Depok pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu 27 Agustus 2025 Buklusia WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu 10 sada ruas ni huriata nama ulang tahun saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamu saluhut ruas nama ulang tahun atu tubuh dohot nama ulang tahun Parsaripeon mamukka sia tanggal 17 sahatu tanggal 27 Agustus 2025 goar-goar nama ulang tahun Boy Mataida di buku Warta Jemaat hatani di bata gabe ojahan nilas nirhatai dienek dosian Roma 15 ayat 10 alai gokma basa-basahon di bata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halas niroha doho dame di bagasan hapor seawan asalam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni todi porbadia ruas namar sahid tu ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit na dirawat di Jabu na dirawat doho akan namar sahid menahun dohnon nami ma sai di pasu-pasu tuhat taima sude pangobation na jinalo muna tibu malum persahitoni tatangnya ko manasida asa tibu malum siam persahiton daftar guar-guarna na di bagasan persahiton Boy Mataida Jalata Jaha di buku Warta Jemaat titing naso jinanahon dohot parhepengon ni huriata Boy Mata Jaha di buku Warta Jemaat naung di parade huriata songonima titing dihita di bagasan samingguan pembacaan surat pastoral Eforus terkait hari ulang tahun Republik Indonesia ke-80 17 Agustus 2025 tatangihon ma amanginang kepada seluruh jemaat HKBP di tempat saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus utamanya seluruh warga HKBP dimanapun berada pada tanggal 17 Agustus 2025 bangsa Indonesia merayakan 80 tahun kemerdekaan 8 dekade lalu para pendiri bangsa memproklamasikan kemerdekaan dengan pengorbanan besar demi lepasnya dari belenggu penjajahan dan untuk membangun negeri yang adil, makmur dan damai. Sebagai warna negara dan sebagai gereja Tuhan, kita patut mengucap syukur kepada Allah yang telah memberkati perjalanan bangsa ini. Kemerdekaan sejati adalah kebebasan untuk mengasihi, melayani dan menjaga ciptaan Allah. Karena itu, di usia ke-80 kemerdekaan Indonesia, marilah kita menyambut dan memperjuangkan kemerdekaan dalam berbagai bidang. Kemerdekaan rohani, yaitu bebas dari kuasa dosa, melalui karya penebusan Yesus Kristus, yang memanggil kita untuk hidup kudus dan menjadi saksi kasih-Nya di tengah bangsa. Kemerdekaan dari kemiskinan, kebodohan dan ketidakadilan, dengan mengupayakan pendidikan yang baik, kerja keras dan solidaritas sosial. Kemerdekaan dari korupsi, kekerasan dan diskriminasi dengan hidup jujur, mengedepankan kasih, toleransi dan menghormati setiap orang. Kemerdekaan ekologis, yaitu kemerdekaan dari kerusakan alam. Kita dipanggil untuk memelihara bumi, hutan, air, udara, tanah dan seluruh keanekaragaman hayati sebagai rumah bersama yang Tuhan percayakan kepada kita. Merusak alam berarti mengkhianati amanat Allah dan merampas masa depan generasi mendatang. Sebagai tanda syukur dan komitmen bersama, saya menyerukan kepada seluruh jemaat AKBP dimanapun berada.
Pada ibadah Minggu 17 Agustus 2025, kiranya jemaat menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya sebelum ibadah dimulai atau sesudah ibadah selesai dengan sikap hormat dan penuh sukacita. Mengibarkan bendera merah putih di lingkungan gereja dan rumah jemaat sepanjang bulan Agustus sebagai wujud cinta tanah air. Mendoakan pemimpin bangsa, aparat negara, dan seluruh rakyat Indonesia agar hidup dalam takut akan Tuhan dan mengupayakan keadilan dan kesejahteraan bersama. Kiranya Tuhan Sang Pemberi kemerdekaan sejati menolong kita menjaga dan mengisi kemerdekaan ini dengan kebenaran, keadilan, dan kasih. Dirgahayu Republik Indonesia, merdeka dalam Kristus, merdeka untuk melayani dan memulihkan. Pea Raja Tarutung 15 Agustus 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eforus Padita Dr. Victor Tinambunan MST, tanda tangan. Amanginang tabegi majolo do tabereng video soso-soso sian panitia pesta Gotilota. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus bagi Bapak Ibu jemaat, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang terkasih. Gereja kita HKBP Pasar Minggu terpanggil untuk melayani secara utuh bagi jemaat lokal, bagi pengembang gereja HKBP secara am, untuk gereja-gereja lainnya, masyarakat, dan juga untuk dunia. Karena itu melalui rapat jemaat 2024 telah disusun dan ditetapkan program pelayanan HKBP Pasar Minggu tahun 2025 meliputi koinonia, diakonia, marturia, dan juga kesekretariatan. Koinonia itu membidangi 6 seksi, yaitu sekolah minggu, remaja, naposobulu, perempuan, ama, dan lansia. Dan diakonia membidangi 4 seksi, yaitu kesehatan, pendidikan, diakoni sosial, dan kemasyarakatan. Begitu juga marturia, itu membidangi bidang pelayanan pekabaran Injil, musik, dan juga multimedia. Untuk kesekretariatan, itu membidangi tentang operasional rutin gereja, yaitu gaji sapam, OB, tata usaha, pembayaran listrik, perawatan gedung, pengadaan, dengan total semua kebutuhan pelayanan kita, kebutuhan pelayanan di tengah-tengah gereja kita dalam tahun 2025 sebesar 3,7 miliar rupiah. Sementara jemaat Tuhan dari pemasukan rutin kita mengumpulkan sekitar 3 miliar. Namun sesuai sistem sentralisasi keuangan HKBP, 55% itu wajib kita kirimkan ke kantor pusat HKBP dan hanya 45% yang tinggal di gereja kita HKBP Pasar Minggu. Akibatnya dana bersih untuk operasional HKBP Pasar Minggu yang terkumpul dalam tahun ini dari dana pemasukan rutin ditambah dengan pemasukan lainnya hanya sekitar 2 miliar. Sehingga kita masih terdapat kekurangan dana sekitar 1,8 miliar rupiah. Untuk mencukupi kebutuhan ini jemaat Tuhan, kita akan mengadakan Pesta Gotilon 2025 yang telah ditetapkan dalam rapat jemaat. Dan itu akan kita adakan nanti pada bulan September yang akan datang. Dengan berbagai cara penggalangan dana. Yaitu yang pertama, tok-tok ripe untuk setiap keluarga jemaat HKBP Pasar Minggu 500.000 per kepala keluarga. Kemudian dari janji iman khusus untuk jemaat yang menerima berkat lebih. Begitu juga dari bajar dan lelang. Dan begitu juga dari kupon-kupon undian. Dan persembahan amplop Gotilon yang dapat kita serahkan setiap minggu melalui kotak khusus yang disediakan di pintu depan gereja setelah selesai ibadah. Sebagaimana firman Tuhan dalam Maleakhi 3 ayat 10 dikatakan bahwa Tuhan itu memanggil umatnya untuk membawa persembahan persepuluhan ke rumah perbendaharaan supaya ada persediaan makanan di rumah Tuhan sehingga tidak berkekurangan. Dan dia berjanji mencurahkan berkat kepada umatnya sampai berkelimpahan. Untuk itu Bapak Ibu jemaat Tuhan, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, kami himbau, kami mohon, marilah kita semua jemaat terlibat aktif untuk menyukseskan Pesta Gotilon gereja kita tahun 2025 ini.
sebagai ungkapan syukur dan wujud kasih kita kepada Tuhan. Kiranya Tuhan selalu menyertai dan memberkati kita. Amin. Di rutima muse sosialisasi sian panitia seminar keluarga Jeding Dohot Kebaktian Padang. Roma Hamutus. Shalom. Horas. Yang kami hormati Amang Pendeta Rijon Siaan, yang kami hormati Amang Inang Parhalado, yang kami hormati Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu, yang mengikuti secara langsung maupun melalui live streaming. Di sini kami mewakili panitia seminar Bulan Keluarga dan Kebaktian Padang HKBP Resort Pasar Minggu ingin menyampaikan informasi yang akan dilaksanakan. Sebelumnya, marilah kita menyaksikan video cuplikan dari Amang Pendeta Sukanto Limdong. Ya. Shalom Bapak Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan. Senang sekali boleh berjumpa kembali di dalam rencana besar kita untuk retreat keluarga bersama suami, istri, dan anak-anak dari gerejanya HKBP Pasar Minggu. Sebagaimana kita tahu bersama bahwa keluarga adalah lembaga pertama dan yang tertua diciptakan Allah di dunia. Tuhan belum mencipta raja dan penguasa, tapi Tuhan sudah menciptakan keluarga. Dalam kanon Alkitab dimulai dari Adam dan Hawa. 7 kali di penciptaan itu Tuhan mengatakan baik, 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 dan baik. Hanya 1 kali dia berkata tidak baik. Kalau manusia itu seorang diri saja di Kejadian 2 ayat 18. Namun demikian bukan berarti tidak menikah adalah bukan panggilan. Ada panggilan untuk tidak menikah. Tetapi sebagaimana kita tahu di dalam perkembangan dan perubahan zaman di era disrupsi ini, yang paling banyak terluka termasuk pada pandemi Covid yang lalu itu adalah keluarga. Dan hari-hari ini perceraian, permasalahan dalam keluarga itu menggempur banyak kehidupan di sekitar kita, baik di tengah gereja maupun di masyarakat. Karena itulah kita berencana untuk menggumuli satu topik, bahwa keluargaku adalah kendaraan cinta dari Allah untuk meluaskan dan membawa keselamatan itu ke tengah dunia. Dan disitulah kita akan bergumul bersama mendalami tema keluargaku diciptakan Allah untuk Allah. Hadirlah bersama-sama, kita ramaikan dan kita sukseskan kegiatan ini. Semoga ada berkat Tuhan selalu mengalir dalam keluarga kita masing-masing. Terima kasih kepada Tuhan bahwa kita adalah keluarganya sendiri. Horas. Amang Inang, Bulan Keluarga 2025 ini adalah kegiatan pertama kalinya diadakan di HKBP Pasar Minggu setelah 54 tahun berdirinya gereja kita ini. Dengan kegiatan Bulan Keluarga ini kita dapat lebih mempererat dan menciptakan kerukunan keluarga sehingga keluarga Kristen HKBP Pasar Minggu boleh menjadi berkat di gereja maupun di masyarakat. Dengan ini kami mengundang seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu untuk hadir dan berpartisipasi dalam seminar Bulan Keluarga dan Kebaktian Padang 2025 yang diadakan di hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025 bertempat di Buperta Cibubur Kempi 4. Dengan pembicara Pendeta Dr. Sukanto Limdong, Ketua STT HKBP Pematang Siantar, dengan tema Keluargaku diciptakan Allah untuk Allah, 2 Samuel 23 ayat 5. Kegiatan ini terbuka bagi seluruh jemaat dari wilayah 1 sampai dengan 17,
termasuk juga jemaat tamu yang ingin ikut serta. Pendaftaran dapat melalui Google Form yang tertera di warta jemaat Amanginang sekalian, atau langsung melalui WhatsApp ke narahubung kami, Dr. Anda Sandra Borusida Butar, dengan nomor 0817 9904 184, dan Amang Situa Nixon Saragi Sidabutar dengan nomor 0812 9605 5501. Begitu juga dapat melalui situa wilayah masing-masing dari wilayah 1 sampai 17. Atau secara langsung setelah ibadah siang panitia akan menyediakan atau membuka pendaftaran di depan pintu gereja yang ada di depan. Mari kita dukung kegiatan ini melalui doa, partisipasi, dan kehadirannya, agar seluruh kegiatan dapat berjalan dengan lancar dan baik dan menjadi berkat bagi kita semua. Tuhan Yesus Kristus memberkati kita. Terima kasih. Di bagasan lasniroha tapasaha ma peliata turibata mared de maita. Si pada itu
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti hati-hati duhu pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, merdeka. Huria naung pinalua, marhite-hite Kristus Yesus yang telah dimerdekakan di dalam Tuhan Yesus Kristus lewat karunia-Nya yang luar biasa. Di bagasat tikion natongon parningotan hari kemerdekaan Republik Indonesia na 80 naing sahak ma tonani debatatu hita marhite jamita di mingguta sadarion. Na dienet sian buku sada Petrus biddu 2 ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 hujau kaima di tasaluna songonomma dido disi aleak kahaholongan huapoi mahamu songon akapai solat jala halak dagang or pamuma aka hisap-hisap ni rohasibuk namaralo dopak partodion marparangin na dinggam mahamu di tonga-tongan yaka parbigu asa iadong napahata-hatahok kamu songon akapar jahat gabe dipasanghap nasida dia bata diari panuluhani dung diida denggan ni ulau muna uduk mahamu maradupon nasa uhum nasinuad di hajol maun ala ni Tuhani nang maradupur raja parhuaso pargijang nang maradupur panguhum akan nasinuruna mamicang akasibahin na jahat alay mamuji ia siula na denggan ayat dolo mo ni rohain dia bata naing mamarhite siyan ulaw na denggan poppo mamuna haotoon ni halak na hurang roha ay akanang malua dohamu alayo nang mapinake haulaw ni mangodingi hajahaton songon akan aposo ni debata matahe marhapatunom mahamu tusasudi haholongi makadongan habiari debata pasanga ma raja ima sahakna huria na hinokop ni Tuhatta Yesus Kristus parjolo sahali di pasunggulo tuhita na paisorak dohita di hasianganon para pendatang-pendatang. Nomor 8 dekas yang anu kape hutatta, hutan lahok dihita. Pamulusa doon dinalaho mangyahi huta nanaing situ jota. Jala hirim ni rohatta songon nomor dalat di hasianganon naing menyesati tatu huta tujuan ni tordita. Ima tu surga hasonangan. Sada soso-soso siyan Apostel Petrus, apostel ni Tuhan. Na jolo rakdodok tua Yesus on gabi sisian ni Kristus. Murid-murid Yesus yang 12. Aladu ko manai Yesus tu banu gijang roto di purbadia gabe parbarita nauli do si Petrus on. Na satia maberitahu barita nauli. Jala dipakulingi iba nama sudi hala Kristen na mangarato. Sudi hala Kristen dia kaparserahan nabi. Marhite-hite surat sada Petruson. Jadi jamita na tabege na huja siapa laipe hasahatah ni na jolo ima tusudi hala Kristen. Nadong dia kaparserahan nabi, dia kahuta pangaratuan nabi. Jadi dido ibana rupani asa songon hala Kristen songon sahala pai solat. Jadi pai solat nani do na Apostel Petrus di sidang nomor 8 ala mangarato hita di Jakarta hola di Jakarta riko ulahonot tahun. Idok kita pangarato di Jakarta, bukan itu, tidak sesederhana itu. Alanan yang sidono ni Apostel Petrus sudah halak na Porsea, naung pinalua, naung tardiri tu bagasan gua ni debata ama anak doktor di Purbadia, naung di Jakob gabe anak ni debata surgo hasonangat do ianggo hutana. Jadi molo portibion molo hasianganon perdalana don paisolata don tempat tinggal sementara, pamulusan doon. Alani i di pasunggulan Apostel Petrus ma marudupon hala Kristen
di saluhut ingana permiana nabe termasuk tuhita nuaing na pungu di bagas joroon. Duko di pasungulot tuhita pabua paisola do hita halak naro do hita di son pamulu do portibiol di hita perlu adong si pamanatot di tonga-tonga ngolutta di padalanata di hasiangalon. Adong nariko si parroha honota, nariko si jaga honota, menjaga sikap ketika masih dalam perjalanan di parseraha di pangaratua di portibio kita. Di nalaho madopakon mangiahi hutata surgo hasunangani. Dia manido apostol Petrus di sonna perlu si jaga honota. Salilin di hasianganuk kita kamanginang. Salilin di padalanan ko dope hita. Asa saat kita sugut tuhuta na manotong sa bulon nito dita songon halak naong pinalua hita, pinalua ni Kristus Jesus. Didol di son hurian itu hata na perlu si jaga honot siya dirita, salilin di padalanan dope hita di hasianganon, di paisolata taon, di portibion, huta parsatokinanon, na parjolo didol rupani perlu oromota. Hisap-hisap ni roha sibuk na maralo dopak partodio. Amma saya ada sikap na perlu jaga honota kamangina. Jadong saya ada ilustrasi kenyataan don alai ibu mata patulus tusia ke. Najulu tanganai makata huta baru saudangi. Arang perbaru siso, dong, adong. Au arang gotor doki barus. Jadi najulu dong. Ya ditiki mahasiswa kami, mahasiswa sekolah tinggi teologi, jojo doa kami patupa kunjungan gerejawi mahasiswa pers Stambuk. Jadi songonido nang senior nami termasuk iboto ni Kak Merintan, inang Merintan sebagai dirhen sangat menarik lah beliau dulu ya, Eldarton kadip kita. Jadi saya jujur doa kami per kelas mabai kunjungan. Kami kelas nami Stambuk Siopat jujur baik kunjungan. Bahkan tu Batam, tu Pangkal Pinang, tu Tanjung Pinang, tu Batam pengalau kami Marsesa Minggu. Dungi ngarekama kami, lama kami tu barus. Jidak kola tu kota, tu mirip kami lauro, tu Batam, tu huta-huta na primitif pelado kami dengan misi ya penginjilan lah. Di lama kami torok na 30 halak. Di Syatar, di kampus Lau Borhat, di dosen pembimbing nami masongonon. Perhatian sekalian, perlu saya sampaikan, nanti selama perjalanan kita 3 hari di Barus, tolong jaga sikap. Asa selamat tamu muda tu Syataron. Dang menjaga sikap do tekananna, dang soal rawan di Barus dah setebi nanai kuat dolhon menjaga sikap do. Ujungnya alani hataon saat kami di Barus bagi beseolan nodu meibaun mudu biar memeri tu kiri tu kanan bosu tu ngan tu ipiltik ko dingin kan asong lasing pamereng musong nama nerbeng lasi piltik tu ben naroa gabe sedu terus madalano binereng buti dang era robot ba tiga metong leher kan. Nah biasa mau marjol mana gawe tegang buti sigar tong sarap dari yang tidak biasa topu itor dipaksa songoni. Besong ni do. Ada dong marung aku rupa ni. Dang peduli. Mangga enteng manuhorama manuhor spirit inna ipakabaru te. Jadi manuhor sprite inna yutanami. Itu mas sprite itu iba matu plastik. Disuruh pertiga-tiga bikin ke plastik. Bah masih rotak kan? Bah dengan santainya dua minum pada teresok dua nang Jakarta salah satu on. Minum malah kan sama modelan. Bah jono nama itu jauh ni dong akon tempat penginapan nami. Wala sa di sini bah merguling-guling kalau kena dua. Merguling-guling kamu na. Merguling-guling. Jadi tong abor ngino merguling-guling on. Merguling-guling bau. Bah martanyangi mahame wa mahasiswa mungkin sarupa udah nyanyi, ala mahasiswa masih ajar rope, dan apalah 3 rope tanya ngokaro kan, dan ramelum kan, dalam nama Yesus ini ada melum kan itu. Ujungnya dungui maju dosi pembimbing tay, ngama tua, hidungui dan radungo, memang ngama lu jauh war madal lepat kami.
ujungnya Roma perjauhan to ema ba mati arung gusonya parubatin kan pangamaralo be hitana penginjilan do kayak itu parubat itu kan ujungnya manong nei sisi lao do mangalai parubaton bah pas ma nang sah parubaton ba dungo ma dosen namyo ngahudul hamid dosen namyo marhaliang makaliangin namar saiton sah ma pangubation ipitu jala diberek kami ngamartangiang sidang martangiang diulut dosen namion walan amin itur so matong pangotak nai itur Roma pangubation berkan masuk kamu masuk dak pola sarupa dui na mga sahon huason ni Tuhan ido hita muda mawake na muda pangubati hutai na udol hodisyak kamanginang dak soal rawan ni hutai daong alai na perlu si jaga honoton inna doseni asa dingga kamu saha tujuan anu tusataron selama di san jaga sikapmu songonima na di apostol Petrus di sotu dosa mai yang go hutatakan di surga do asa buihin na saat kita tu surga selama di padalana di hasianganuk kita perlu kita menjaga sikap na perlu jaga honota sikap ta na parjolo na kaning oromma gitu mangorom hisap-hisap ni roha sibuk namaralo tu partodion. Terkadang memang hurian itu hata bunak kaning tu dosa nabinan ni dongani apalai dosa perupani jaga sikap apala nalau medai spirit pe idulu sanggul pe bodo minum spirit mulu ngasai alai subui di orom ikut orom na spirito jale komar plastik baru mulu ijau to kenai nama sa ijau i botol itu hor i jalo serotani marang di jabu dibuka pakai galas ni perjabu dengan namanya ni pakai lau minum alai ima dan memang orom itu ribayak manis ni spiriton kan doh pedui ni aduh sudah nih barat taro Roma ya masih ba Roma ba itaum makan nape masih bisa diselamatkan jadi songonido tu dosa na tu hita hurian itu hatta taringo tu haluan itu ditape perlu jaga honot tadi apostol Paulus di apostol Petrus di son di paisolo atau di padalana tahun di perdagangan di hasianganon pamulusano perlu hita menjaga sikap asa mengorok pisap-pisap ni roha sibuk namaralo tu partodion terkadang kita olodo berjuang keras musuh naubelga sa sitonga dang halak diri ido musuh naubelga namaol taluhonoton yang go musuh na asing go morado taluhonot tayak kamanginang kolat tabangun kerjasama doa kadongan buti tabai tatik tay apalagi batak banyak tatik rupani ipakai ilmu batak nai selesai do musuhi alai molong atu diri umma paraloan no maul mangalo diri mangorom diri alai di bagasa turpu jami tau didok nariko sipatu pauta di padalan ngoluta di hasianganon asa saat kita tujuata saat kita tu sabulon itu dita tu inganata nahoti masurgo asonangani ima didok sa rupani perjuangata naik ko parrohaonota ima mangorom hagio ni daging mangorom hagio ni daging hisap-hisap ni rohatta namaralo tu partodion bahasa ikko patu pautai takanin nungay dok asasahat tita tu tujuan ay mulan tajaga sikap ta boy do hita celaka di perdalanan dang sahat tita tu tujuan dungina paduahon bahasa ikko songoni bayanota ikko noromota hisap-hisap ni roha sibuki nomor lapatan namaralu tu partodion nomor lapatan di siakadusa alus na paduahon memang ikosongoni do hita kanang pinadua kita sudah dibebaskan kita telah dimerdekakan dari dosa dari segala pelanggaran-pelanggaran perbuatan-perbuatan yang tidak baik ngai palua hita siani ngadi palua hita sian kungkungan penjajahan ni huaso haholo mani masih budisi kita setelah dibebaskan oleh Tuhan di dalam karya pengorbanannya di kayu salib. Jadi songon akan naung pinalua mangulumanian songo jolma naung pinalua. Orang yang telah dimerdekakan hiduplah sebagai orang yang telah merdeka. Tidak lagi memberi diri untuk dijajah kembali. Ayo bayan tudusan di ibadah kategorial di uriat tahun taringo tu
pos ini dampak penjajahan tu nani jajah yang terjajah, penderitaan orang yang terjajah macai borat tiedo kamangina pakorhon ni ulau ni hahulumuni macai dok macai hacit tu jolma nani raja anna macai hacit nang di hasyang anob dope ibana macai hacit do diai apalagi masugot di hari paruh macogot pamasukon na itu api naroko. Jadi buta patudus sungod dia parir ni parngulun ni bangsot tanah julu akau puk tanah julu di tiki penjajahan Jepang. Marsikola pedang bebas, sirut he? Marsikola dang bebas. Ati penjajahan Belanda nama sahai berupe marsikola, berupe marpolak. Nak pesongoni lilengan nangit tita di poro di ototoi 350 tahun. Alai berupe age otik, cuman tetap juga disebut menderita. Apalagi di zaman penjajahan Jepang, dampakna tunan dijajah na ima hita Indonesia na jol opuk tak macam marsikor. Aung mana disiksaun, aung mana bohaun, kerja paksa, kerja rodion. Pokoknya hacik do perbu ini ngulu na terjajah. Alanido hurian itu hatta gubara mai tu dosa mai tu perbue hataridaan perbue ni ngolu ni jolma na terjajah na ni jajah ni simbolis yang dijajah oleh kuasa iblis. Tidak makadongan dia mahia adong nadingga di perbuehon simbolis tu nani gonggomanna hia nadingga ni sakapi simbolis tu nani gonggomanna taong pemanfaat ada terus dimanfaatkan terus jolmai dimanfaatkan terus jolmai dang nama nariho jolmai simbolisi daw dak parduli simbolisi naung marsikor jolmai di bayan ibana alai tulus na di rohana beda do debata mono debata takas do debata song na di Hesekeli song do Jeremia peronggo di sibain takas do sakano sakapi tu hamu ima sakahason angat do ima debata ale boleh simbolis daw sakahamago do tu hasusad do alani ima urin itu hatta ala diberen debata agu satu susan no jolmonin narupan itu usmahita asau nang gabi jajah behita kita telah ditebus dengan harga yang mahal. Marhiti hak mamatena di hau penur silang. Lunga di merdeka kita ngai tobu cita ujunga gabe jol mana merdeka hita. Hata di tobuson dipakeon tu konsep perbudakan na julu. Bahasa dipakai di tobus alai tapak mejo konsep perbudakan. Molo budak na julu itu tidak ada kemerdekaannya sampai kapanpun. Sampai dia mati dia tetap budak dari tuannya. Di mana tuan itu akan sebebas-bebasnya bertindak apa yang dikehendaki terhadap budaknya. Dan tidak ada jaminan lembaga hukum yang lainnya atau pembela-pembelaan yang lain terhadap budak. Mau apapun yang dilakukan tuannya terhadap budaknya, tidak ada yang bisa mengintervensi karena budak itu adalah hak dari tuannya. Jadi molo ngasoni ngasusa be. Jadi dipakai konsep istilah perbudakan najolo. Di dalam konsep perjanjian lama dipakai itu istilah hita na diperbudak kuasa iblis. Jadi mau larang nama nobus budaki, merdeka ma budaki, dia tidak akan diintervensi lagi oleh tuannya. Alang ngadong sasahala jol mama nobus marhite hepeng na julu, bedo budaki ditobus marhite hepeng. Dibayar, budakon dimerdekakan. Jadi ibama konsep tu sihi, taringot tu panobuson ni Yesus Kristus tu hita. Na pinarhatoban ni dosa, na pinarhatoban ni simbolis, na marsakap simbolisi, marsakap dudusay nang mabakita tu hamaguat tu si taonon. Alani nunga di merdeka ka behita asa unang marsita ono behita kamanginang ubban na dito bucita. Jadi kita sudah dimerdekakan. Hidup bana jemita di bagasat tikyon manosoi hita kadongan yang sudah dimerdekakan. Hiduplah sebagai orang merdeka. Jangan berikan dirimu lagi diperhamba, memberikan diri menjadi hamba atas dosa. Ayat cido pangotakna. Alay molo nunga dileo diri na gabi na poso yung debata. Oma macetaw bumanguluna. Sonang mapakilalan na, sonang mapikiran na. Madala ni nguluna di
perdalanan di paisolatanon lumobi marsugot akka manginang apalalam si koma sonang irohai di pamasuk matu surgo hasonangan sa bulon ito dita hutan na hot ima nata ayahi ay sudido ning mangyahi surgo laos agama hapi mana itu surgo do. Jadi dalam memang itu tujuan na sudah jolma na di Portibion itu hanyalah masa perjalanan laho menuju hutana harapan-harapan na surgo hasonangan ini. Jadi alanido alasan na paduahon buasa hitai kon mangorom hisap pisak ni roh hasibu na maralo tu partordion ala memang nunga di merdeka kita. Kita sudah dibebaskan. Nunga di palua behita sian panggonggomion ni si polisi sian parhatobanon ni dosai alani unang betalia bediritaon di parhatoban muse di parhatoban si polisi di parhatoban dosai asa unang gabi marsitaono kita asa unang gabi marsikor hita di bahini alai tu de batama taleho diritaon gabi na posonya de batama hita saliling di paisolatata lima saliling di hasyanganon selama hayat di kandung badan saliling marhosa dope hita taleum matutuhani dirita gabe senjata hati goran songon ni Apostel Paulus di Rom onom ayat 10 unang mapasahat tamu karuasmu na tudusai bae senjata hajahaton tu de batama tahe pasahat tamu dirimu songon akan ang pinangulus yan namate songonin ang ruasmu na tu de batamai pahen senjata hati goran na mangiu turen itu hata na paduahon na perlu si jamat tonota di pangarat tuat tahun di paisolat tahun ima marparangin na dinggan tu saluhu jolma di ta saluhu na perlu botota klarifikasi atas segala sesuatu itu akan nyata lewat tindakan kita yang nyata itu bisa mengklarifikasi berita-berita yang miring apalagi fitnahan narutu hita. Jadi mana sungguh dia pekiadan ni halak Kristen na julu na seguran dia sugu kalak bahkan di fitnah asaguran maka sugu kalahi baru Apostel Petrus hidup rupani moradu bakni marparangnya dari ringgam mahamu mulu diberitahuan akan mersuguni roh Tuhamu akan fitnahan mulu halak nasing memering pangalahamu na dinggan itu akan mengklarifikasi kepada orang lain sehingga mereka bukan lagi membenci Allah gabedoho pasang apod debata munai di narupani. Jadi sungguh di mana kita hurian itu hatta saliring di padalanata di paisolatanon di hasyangan kita disosoi do hita samar parangi da dingga kita melutung piarong akan asing na menggiring hak Kristenoni halak Kristeni da kasea alai dengan melalui tindakan nyata na saya tapatu pakan dingga tu salu talak itu akan mengklarifikasi semua tuduhan-tuduhan dari orang lain tidak suka dengan kekristenan sehingga orang lain akan melihat wah tidak benar tuduhan itu buktinya tetanggaku orang Batak buktinya tetanggaku orang Kristen mereka baik-baik kok. Kalau ada pun begitu, ada yang memanas-manasin lewat video, lewat apa, lewat YouTube, lewat Facebook, lewat apa itu untuk menghina kita, pasti orang banyak akan mengatakan ini enggak beres ini katanya, enggak beres. Saya kok tetanggaan kok sama ruasnya HKBP Pasar Minggu, baik kali mereka, lebih baik malah mereka dari kami ini. Harus begitu jemaat Tuhan. Karena perbuatan-perbuatan yang baik yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Alanima di doa Apostel Petrus, rikosi jaga honota, si radotata, salelen di tonga-tonga ni pernguluta di hasyanganon ima asataulahum ma'akan adinggan tu saluhut talak tanpa memandang siapa orangnya, tanpa memandang agama, tanpa memandang suku, tanpa memandang keadaan ekonomi, siapapun dia, mau bagaimanapun dia, tapatupa manadinggan tu nasida bolu sugu pero nasida tapadot comai marhite ulaun nadinggan. Mungkin pelaku sendiri pun akan terklarifikasi sendiri mulu tak balos najak nabi nanai marhite ulaun nadenggan dia sendiri akan merenung kembali jahat na wapiate ngasong ono kubain apa itong burjui bana tu dia akan terpukul sendiri herana mabaik gara tu tanggurung ngarui mulu tabain nadenggan tu akajolma nama ben najat depak kita alani ulen itu hatta perlu radu tata jamotonotai hidup benar tanya debata madok unan talu hamu di beka jahaton alai talu kamu maha jahatoni merhiti-hiti nadinggan api akan bisa dimatikan oleh air mulu api udah tabai mangalo api dan jadi natasakapi nadirohatai untuk itu idu alasanna bahasa hita ala Kristen dan olo
pado menggasa-gasa mengalalahi naso sanggup dohita dang naso sanggup akan nama lo dohita sudi na terpasu-pasu akan nama lo mau ipakai na hamalo ni hala Kristeni ipakai doho akahamorona kejayaan na relasi na dia me yete sekilo mata doi sabor ngi beburu selesai halahi ale dak congodi neng sau sakat ni dewata marhite-hite nguluta asa boy barita nauli berdala terus pelan-pelan berjalan di bawah tanah tanpa ada yang harus disakiti. Hidup benar kita dang ngaulo mabalocon. Api paduku kalahi kita diam aja, tapi misi penginjilan tetap berjalan. Jadi mau tahu lah nadenggan misi penginjilan dia manginang. Perlu daulau notai, jamatonota dinguluta di hasianganon, di paisolatanon. Iman apa duahon? Na patoluhon ikomarhauduhon innahita. Ikomarhau duho dohita tu aturan na sinuan ni jolma. Allah itu tu nah Bartolomeo rohani Tuhan itu. Jadi unang adong nyan hala Kristenin pangalo, ngadong aturan di RT, adong aturan di kecamatan, adong aturan di kabupaten, di kota, di provinsi, di negaraon. Ale patah supaya jago-jagoan. Aturan apa itu inna? Sama kami orang Medan tidak berlaku seperti itu. Dang songoni. Molo akan naminiahan di debata ikon udukdo tu aturan nasinuan ni jolma molo hobardoi untuk kebersamaan tu lomo ni rohani debata. Jadi unang arong siya kita gabe si cahan. Songono 17 Agustus pasti roro surah songono tuhami sen RT untuk mensukseskan kegiatan 17 Agustus tingkat RT atau mungkin tingkat RW. Do nanaing si nabuy pasato tatunya sida buta pasahat. Apakah kita bisa kasih kehadiran kita di sana barohita? Ale mulang boy rohita patu bayonota songotan dani hormat tatu nasida sebagai uluata sebagai RT. Iko padulonot taroi dang gabe merbalik manonggak daong. Kutipan apa ini hina kan? Jadi ban bolang-bolang ayuti. Alana termabirin narani hitau kan? Tohoro mudurri ban ale gabe dicahi hita. Patah hata meta tusa dalam gudang memakasugu kita. Alai molo tabain na denggan mungkin ibadah dan dalan di dewata mengklarifikasi tu hal ajang busung di berjuru pang. Nah resong berjuru lagi. Oh no itu. Alani perlu hita patu pakan denggan tu salu jolma tagad dinguluta ima na patuluhon na perlu paruhahonota di paisolata tahun asa saat kita sugut tu tujuan ni nguluta iluat cita masuk sugut tu surga. Nah parpudi songot dia pe nabi nain dia ka aturan-aturan marupok kita nabi nain ya raja negara presiden para menteri jadi songoninang gubernur sudina laho mabuat naringga ditu hita kami nginang alani songonai naima tahalongi ma dongan jolma tahabiari ma debata tapasangak ma raja hiduplah sebagai orang yang sudah dimerdekakan lunga ma dua behita unang betalowas diri tahun taleo diri tahun diihoti dosai muse unang taleo be diri tahun dijajah oleh kuasa kegelapan sapala nang malua mahita sekali merdeka tetap amin martanya mahita. Mauliati madihwali Tuhan hatam nabadiyai na paingotok kami riko ni akan nadinggan si patupaw nami marudupok ko di paisolatan namion di haisianganon ima pahoton hajong-jongan nami songon akajo manaong pinalua dang be mangaliho diri nami Tuhan tulaw dosa ala itu akaulaw nadinggam magabi na posop pami mangulahon akan nadinggani marudupod dongan nami jolma. Pergugoy mahami Tuhan, pahoton hadirion nami, asa unang munggil-unggil hami binahin ni hagiot ni hapurtibion hada perdagingon nami. Ala ni huwaso ni sibulis, nasay totong manay tami Tuhan tudusa. Rajay rohan ang pikiran nami di baga sa tordim, sa margugo hami Tuhan.
pahoton hajonjongan nami songon akan naung pinaluam sian gonggoman ni sibulis. Sapala nang dipaluho hami Tuhan, loas mahami totong malua siap pangaraja yon ni waso hahulumoni. Ali debata jauh manami, tuho pasatami sudilakan yang ulu nami ruas di huriam HKBP Pasar Mingguan. Saname met saturi na matua tuko matuhan na marmahani na mangulu hotsa. Ragambo Tuhan akka gulmi ni parnguluon rumang ni padala ni ngulu na hubulut cami ganuk marsada-sada. Tuko mana pamanaton na majamoton sudi hami akka biru-birum ganuk marsada-sada. Molo ujarong nagale Tuhan ho matuhan na mangopa biru-birumi urubi Tuhan. Molo arong na marsahi Tuhan homa namad dauni. Molo arong namabugang homa namad dauni. Mula dong Tuhan na mga dupi akaragan ni parmaraan tukoma na madalat di juluna laho mga lehon haluaon. Asi maroham Tuhan tungod di humahami sa luhut ruas ni huriamon ganup marsada-sada di panggulmiton ni ngulu nami. Debata Jehovah manami di obason di bagasan parsahito dongan namin na dirawat di rumah sakit. Imay na namin ang andirina burusiyahan. Amang tarida Yakub siyahan. Amang situa derman sentambun. Matiu paido patar nababan. Pasu-pasu matuhan. Akatangan di dokter. Kapara medis na kaubat si panganos sinumon. Nasahat tunasida. Asa makorhon hagugon na baru makoron hamaluman ni Tuhan. Buhay na sila tibumulak siya rumah sakit di bagasan hahipason. So ni matuhan marpanupa ko di masa pemulihan niya kadungan nami narawat jalan na dirawat di tonga-tonga ni bagasna. Inang lasma buru 5 juta ini sitopul buru panggabian. Inang lubat tobing buru na 70. Inang sitohang buru 5 juta. Desvento orasyon enggolan. Timoti si manjuntak. Inang si hiti boru si hombing, inang bakara boru si agian, inang si boru boru si giro, inang lenggolan boru si turus, inang tobing boru rumah horbo, amang silur entera jagugu, inang si aturi boru butar-butar, amang si tua epsa do banturuan, Vanessa boru rubat tobing, Daniel Alfredo tampu bolon, inang NOP sioming boru tagalung, inang anwe awe si aham boru panjaitan, ang manotang si buaya, inang si tua evangelis Indra hutauruk, inang evangelis Sophia boru tobing, inang situa Dr. Anda Priska boru tapea, inang munte boru manulang, amang dehasa Mosir, amang aari tonang Yosua si manjutak, evangelis Sinto Maradin Sidabutar, amang Farel Panjaitan, amang situa Salman Purba, amang calon situa si manjutak, desi boru lumban tobing. Asimaroham tu pahi matuhan, pangubatiun na sida asa puli, asa sumuang hai pason na guguna. So nang marurup na kadungan namin ang liling marsahit, imay na namin ang panjaitan boru tampu bolon, inang tambunang boru sitorus, amang pisilalahi, amang imtihu tabarat, amang insinir oka aruan, inang LSM lubanturuan boru silitonga, amang hokman sibuya, amang maruli butar-butar, amang suta panusunan utagalung, amang nurdin manurung, inang utauru boru si manjuntak, inang sitopul boru lubis, amang marsaka utabarat, inang si manjuntak boru lubantobing, inang si mamora boru si manjuntak, lehot wadinasida, bengek ni roha do pakirimon pabua na lehonom mudo pangurupio na lumingga dinasida tungasima roham Tuhan ala tu do asini roha do hagugum mula pamalupon nasida patu pamai Tuhan khobar tulomo ni roham ali debata Jehovah manami moliate madi pangaramotio mu marurup pedongan nami na marulah tahu di bagasa saminggon na marulah tahu na tutubu do hopar saripion pasu-pasu manasida Tuhan menguduti lakan nguru nasida di tahun nebaru ni tenabami sida dan nasida tujuan darion ramoti tugu-tugu nasida kan umar sada-sada lehon habisuhut nasida Tuhan lama make partikia doh dinggan patu palo maniroham aido Tuhan dalan ni akapangabahan ni ngulu nasida doh tabanya kapasu-pasu ne baru nanaing majonohi naing sahat tungulu nasida hobar tu padalanan ni pangulmito ni parngulun nabi ali debata Jehovah manami la congoni madisudi aka program pakubasi duhriamon sakapi hamil Tuhan lapatupa pesta gotilon homa Tuhan napatiru sudi
akan usakapi hami doa kaulau ni songoni tiur ni pangabahan ni ngulu madur pusaluhu ruas ni huriam asaboy ruas ni huriam masih tukul-tukola masih tupahan dinalau patukon sakap ni rohanami obar tu pencapaian hasil siap pesta gotilo ni pos do rohanami Tuhan dangarun na hurang di hosiko doi patu paumu marhiti-hiti akaruas ni huriami songoni nang napasipulhon proses pembangunan perluasan ruang serbaguna ni huram dalam tu sikop na Tuhan. Homa Tuhan na patiru sudia sabui ringgan sikop upasidu kami ditikin na jonohon. Pasupasok ka panite nang mangulahoni nang luja sa lilingo patupahoni. So ni nang karuas pe nang manupahi di ulaon pembangunan perluasan ruang serbaguna ni huriamon. Ali di bata Jehovah manami songonima di bagasan obason di patupa huriamdo acara mangujakon inang pendeta Erlina di HKBP Jakarta Kota Resok Petojo nani hadiran ni utusan ni huriam pungan inahanna dohot na posomin na situa osna tukumatuan na patirhon ulaw ni ulaon pangujakono na posom ang inang Pendeta Herlina buru siregar totong ma di bagasa gugo na siya ko doho bisuk na siya ko na sida dinalaho manguluho kuria na pinasaha mo siuluhoro na sida di HKBP Jakarta Kota alahoro Tuhan na punahuriay akan nadinggat do patu paum budisi ali di bata Jehovah manami satu ho madaing lang tol dinami saluhuna marsanga maho jala tarpasu-pasu nang ngulu nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Urin itu ata taparade mapileta tapeliu may di bagasan las ni roha hut maride siya bukede nomor 10 Kota
Tapasaha mapilin na tapapungot tuado pa ni Debata martangi yang mahita. Ali Debata manami na di Banua Ginjang. Horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nilehom mitu hami pilen nami tuho. Sa jalo may gabi uap lahutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parahasya kami pilianon. Pati bulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hitamadok. Mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Ginjang, sai penerbadia maguarmu, sai Roma harajomu, sai sauk maloma ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Ginjang. Lehom matuhami sadarun hangolua siapari, si sama dusa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu nitu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata maho. Di sodakot Tuhan Debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan Debata mabohina tuho jala di pasaurhom madamena tutodim. Barusan. Iya yang